Ju ju gojang aro ekbar Jum Sodok Times-or toppettun. Tripurat pani banot orgotui maneunore gelle hilli bolabol dijan Tripura Chakma Artist Association a Kalpataru Trust, sei loge Tripura Chakma Student Association-e. Ei tinno joda milinei Gondasora bamor sattan adamor 70 poribarore hiju jinis potro bolabol dilak. Ikke di ekkan hoda suni sebong git geye habil dangu Hiramoy Chakmattun. Jum Sodok Times-o loge somar bodi thago, patturu turu. Kalpataru Trust, Tripura Chakma Artist Association mane sibe olode jigun git geye, najiye agon, film star, nayok nayika tumi YouTube-ot dego. Ar se somare ama beyun jigun satro joda, Tripura Chakma Satro Joda, TCSA, ei tinjonor arhani ami Facebook-ot live guri guri git gei gei manujottun bolabol makke ene peye, ja peye, jiddur peye, ei sigunnoi ecche iyot. Ekkan sigon, ekkan tomare bolabol ai. Te bekkunore patturu turu, aro juju. Te ecche do dugor dinot je gom hodayo noi je hi ar hom, pani buro heyo, gom hoda do noi juniyo. Te aja gorong aste aste bek thik obo. Gojen Buddhore ju janang, te bekkune gom thakko. Ini ekkan sigon sagon ami tomaidu bolabol tuli duri longi di ai.